Jo. Inuusuttut kulturi illuaniippugut, taamaattumik. Og det er bare min. Tassa, hej. Hot Ones aallartitsissanngulerparput, Ruuta massakkut akueriviup piareersarissavataarluni, jo. Taava kyllingit aattoorsernikut. Imermik aajuku aattoorsersimavigit, nå, aggussavakka. Taava taamatut igarujuulaariarlugu unnugu filmiliissuugut. Tassa taakkua Danmarkimi nasseqqinnikuusakka. Tassa taakkua ingerlatsissanngussavagut. Hot Ones. Una nummer 3. Taava sakkikinnertaani sakkortusiartortut. Quliigaluarput ataaseq aserortoornikuugami nasseqqinnerani. Taava filmiliornitsinni taakkua saucit arfineq sisamat. Taamaammat immikkut soorlu apeqquteqarfigisarluta, immitsinnut aperisarluta. Tassa taamatut ingerlariaaseqartussaassuugut. Ja. Suna. Mixeri tikasiaq aamma asia. Kua. Atortoriniagaa. Siullermik misilertarput. Crispy chicken tenders sileraangat una imeq palatinnaveersaarlugu misilikkaluarpoq. Ajo. Perfekteeqqissaartariaqartoq. Hvidløgersinngilara. Hvidløg Nå, ingasoq. Så oqaqaa. Nutaaq pasinneruvoq. Aammali 2 kilos tamarsuaq aamma qaqissimagami. Aqagu igaassanik immikkoorsinnaavat. Taava immassimapput. Ajornavianngillat. Ukua qanissapput. Saaleqqissaappat. Aamma. Nunguittarlu. Tassami ataaseq marluk, pingasut marluk immaqa apeqqut akisinnaanngikkukku, ilaqqillugu. Qassit nummer 3 apeqqut akinngitsoorpat saucileqqissassaaq. Okay. Okay. Piareersarama apeqqutissaaq. Okay, uanga piareersoq. Piareersanngilaq. Qaali piareersassagami. Oj. That's what good pussy sounds like. Qasseriarnerpoq. Ulorianartumik qaarsillattarluta. Ai. Kukuutariartikkat, akuukkat, paprika. Chililertaraluaruk, chililerneqanngillat akoqartussaagami imaat hot sauce, hot one saucemik. Taava. Imaatseriarlugu. Taava. Una piareeqqariarami friture. Olie kissariaraa. Unnuitittaraluarpaa neqit imaatsileriikkat. Taava akueriikkat. Aa, krydderiikkat. Aa. Marinereqaterujoorlugit. Aa, taa. Nå, hello. Qalaasut, qalalaaput, qalalaaput. Imaattoqqissamaa. Qanormaa. Ovnikkooqqitsissaagami. Ima. Saucileriarluni. Saucilersinnginnerani. Ha? Ileqqariarlugit. Taava saucilersorlugit. Uuminnga qaarusiuk tanikkiarlugit. Ima. Joo, naa. Inissaqarluarniarina taamaattariaqarasi. Angi. Ha? Suli. Angi. Angi. Imaatsilaaginnarpoq. Kaatipaasukku. Aalisiullu. Soorluluunniit Karma, karma sauce. Karma sauce. Lift one. Lift off. Lift off. Ka taangaarmi illinnaaq. Aa, naa, una sauce. Illinnaaq. Naa. Tipi, mumori. Soorlu mamarisat chips. Appaanut, appaanut saatsillugu una tulli. Jaha. Aimi. Aami. Taamaattissaa. Taamaattissaa. Maajusunngilanga. Ingattarsersorisingajuna. Klippiinnartarpoq. Taanna soorlu una. Hot spirit. Spirit. Qanoq tunuk assigiinngitsoq. Aa, soorlu. Imaattoq nalinginnaasut. Oi! Gosh. Ila unmikkiinnaaq. Ilaqqilaarniaruk. Oi. Aamma tipaa. Una allaat nuanniartarfigisorsuaq. Soorlu. Naama. Ima, qanormaa. Nachos. Nachos. Salsa. Aa. Soorlu salsa. Imaattuliortartut taakkununnga. Siulliit piareerput. Ovnikkooqqittariaannanngorlu. Naa. Tapaam. Kaa. Kaa, uninga. Kaa, appalu. Kaa, ukua taarneroqqassavat. Malunnartumik sakkortuneroppasi. Kingulleq. The last step is experience. Uloriana. Aalateqqaar. Hot. Ja. Hot Ones. Kamera qeqqaniitsissaaq. Maajuna. Issiavik uanerlummut. Taava aamma aappaa. Issiavik aappaa. Aajuna siinissarput. Tassa Ruudal akileriilluta taamatut inisseqqassuugut, qulleqarpoq, piareeqqapput aamma aana. Kameralliuku. Pissanganaq. Tassa kingulliit ikkuteqqammerpagut sausitalersorlugit. Taava piareeriarpata filmiliortariaannanngussuugut. Qanoq ippit? Pissanganaq, pissangavaat. Ugguarnanga. Taava ungasulleqqilaarlugu immaqa pitsaanerussaaq. Aa, tassa ilaanni. Ajorpasinngilaq. Ungasullilaariarama. Saanam. Kamera. Kaa pissangaqaanga. Silisuungaatsiassannguatsiarat immunnassarpunga. Ruta aamma. Soorlumi sikuninnga piareersimatitaqaaq. Ajorpasinngilaq. Immaqa ungsiarnerusinnaanngilaq. Tassa taama, tassa. Una ummannguaq uunga. Imaattorsinnaagunaraluarpoq. Peeriarlugu uunga ippassami ukua. Kikiaqqanik kisseriarlugu. Unaluunniit imatut siaaginnarsinnaassaaq. Aha. Taava una peeriarlugu. Ajunngilaq. Imaaliinnarlugu, uunga ikkissilaaginnarluni. Ja. Saajukua piareerput. Sakkukinnertaaniit sakkortusiarti. I'm the last dab. Shit. Qanoq ippa? Aaqqippasu? Ja. Suu, problem solving. Yes, tassa erfaring. Ja. Ke. Ja, tassa tamaat. Aappaanukarit. Aa, una inissikkiarlugu. Ja, ja. Ai, ilaana. Ajunngilaq. Filmiliortariaannannguleqaavit? Imigassaq piareerlugit aamma. Ja. Qanoq ippa? Qaavatungaa immaqa. Kimeqarpianngilaq? Aa. Piareerpugut. Ja, piareerpugut. Ataatsimoortissinnaappat? Immaqaluunniit taamaatsissavagut? Ajunngilaq taamani, aa. Marluullugit. Aa. Inissaqassappat? Uangaannertussaarta. Ja. Aa. Inissaqassappammi? Paarlaatiinnartarsinnaapput, soorlu assistenter. Chipsit taqqaserput nuisissaammat soorlu. Aggis. Uku siulliukkiarlugit, taava tulliit Natalia aggikkumaarpai, ha? Aa. Ja. Qasulisuussamaavitsoq. To gange toqattaarnikuuvoq. Piareersarlu. Tassa aallartilerpugut, ha? Filmiliorluta tassa aallartilerpugut. Piareeqqavugut. Filmiliorteqarpa? Aa, aajuna. Kuqamittoortarami. Aa, ikimatiinnarnerani. Tikkeqqilaarnissaq pengin. Oj! Ja, ja. Taava. Aallartippugut. Ja. Yes. Nunguaq makeup-iligassaassuugut. Kakkaak. Siigisi qanoq tuuneq. Aamaasa. Pedalitaarnikuuriaravit. Kakkaak. Naammassivugut. Amiilaarnaq. Kingulliit sakkortunerpaat pingasut. Ajorput. Naammassivugut aajuna. Ruuta. WC-mukarpoq. Ajortissimalluni. Uanga sikutoqqippunga. Akoqanngitsoqaaq. Qaangiutiimi soriniarlugu takkittaqattaapiloorpoq sakkortussusaa. Qasulisooqattaarpunga suli. Saqqummerumaarpoq. Aa, saqqummerumaarpoq. Hot Ones. Ingerlannera. Taava una. Behind the scenes taamatut qilanaartuutissatut taamatut filmilerpunga. Qujanaq malinnaagavit. Nuannarikkit likeruk. Subscribersimanngikkuit subscriberina. Tulliani takuss.